Ya rhulẹ si kọ ẹvbo, a wa vbe si oru na, ne I ya ghe ne ọ vbe sunu. Lahọ, I dee o, Aiko. Bẹghe mẹ ke khọ wẹ sẹ na, ọ ma rre na wẹ ye sit down. Mẹ baba vbe Bible, u rhie oko wa. Okay. I zẹgẹ wẹ ne I gu emwa mwẹ emwi eso kekpa. Gie wa khẹn. Erha ne ọ vbe miẹn sobọ mu o, ẹ ghi sobọ mu o, ima o. Okhuo ne ọ ma ni gha rrie, ọ na ya vbe gualọ okhuo ne ọ ye vbe iye mwẹ. Ẹ i na bu uwa gha dee o, ovbi mwẹ ni. A vbe ta, ọ bẹ wẹ ya. Ah! Bẹkpọ na dẹ ni ma vẹ, wẹ na dẹ vbe ẹdẹrriọ na, ma dẹghe nian. Ọ mu si ẹre gbe. Ko yọ. Yo. Iro mi nọ vbe ta kpa o. Bọna. Wẹ gele wẹ nọ. Ẹ gha bu. Uwẹ ba nọ ni sha o. Rhunmwuda wẹ wẹ mẹ wa wẹ mu wẹ, wẹ erha mwẹ, wẹ iye mwẹ, wẹ ọtẹn mwẹ, wẹ ovbi mwẹ, wẹ iyivbi mwẹ. Vbe ukpẹkẹn mwẹ vbe agbọn na. Erha ẹrọ nẹ, iye ẹrọ nẹ, ọtẹn ẹrọ, soso ẹrọ, vbe ukpẹkẹn wa mwẹ. Rhunmwuda ọnii, ẹdagbọn mwẹ ya fẹ, ẹ ya wẹ mwẹ. Wẹ ya yi. Ẹ gha bun, I ya yi wẹ mwẹ wẹ. I gele vbe sẹ vberriọ wẹ, I wẹ mwẹ wẹ. Ọmọ, du gele wẹ mwẹ wẹ, mu unu susu mwẹ wẹ. U bẹghe ẹre. I ma rẹn ose ne u ma na rhie obọ kan mwẹ. Mẹ mu ose. Ẹ gha bun, u mu ose. I gha rhie obọ kan ruẹ ọsẹ ẹghẹ nii. Sokpan ma sẹ ẹghẹ ni zin egbe. Ma rre ma, ma mwẹ ke ma lẹ rrie. I ma ghi ho ni zin egbe, I ho ne ọ sẹ ẹghẹ nii. Ọni sẹ. Ọ ma, vbe mu unu susu mwẹ iro. Ẹhẹn, de emwi ọkpa ne imẹ khian nọ wẹ ne uwẹ khian yi sẹtin ru ne imẹ na, uwẹ te wọ na, uwẹ te wọ nọ na. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma. Wẹ sẹ. Te gha bu. Wa ti mu mwẹ kpe. Ya wẹ na. Oh. Ya, ya, ya. Ẹ o, ah. Ẹ gu mwẹ dee. Ejo. Agbekọ. Afara. Tiaga bu. Oh. Tiaga bu. Ma tore. Tiaga bu. Tore. Ai. You love in your. Tiaga bu, come. Hey! Bẹghe love yọn ẹ. E love na yọn sẹ ghe Romeo and Juliet. Eh? Bẹghe na wa wa mu iyeke na, ọmọ mi rọba iyeke. Bẹghe ọghe na ni mẹ vbe zọ ọse na ni, a miẹn wa mu iyeke, ọ i mu kpoko ru. Hai! Hai! Tiaga bu. Vbe wa gbọ, vbe wa mọ, wa kẹkẹ tu vbe na ye. Ya ye nọ. Ọtarọ, vbọ ni vbe hin na, wẹ ye ma miẹn ya rre. Wẹ do ya kpitan wẹ okpia ne mu, ne tọle o. Omiẹn kherhe ọ do vbe agbọn. A levba sẹ evba, a ma lele okhuo, a tin yan vbe iye mwẹ. Ọtẹn mwẹ vbọ ni vbe demu na. Ma miẹn ọziengbe kevbe, ma ma miẹn ukpọn kpokpa yi wa vbe yo. Wẹ ọtọ na. A wẹ te wa mu ẹvbo, mẹ ọ nọ dẹghe te ọ mu ẹvbo lo ẹvbo na yan. sọ, emwi na tie ẹbọ yi. Eh? Erriọ. Iye do. Ọ ma, la ovbi iye mwẹ. Ya kpa, ya kpa, ne iwinna ẹre mẹ ma dẹ owiẹ na. Ọ te a bun ovbi mwẹ. Mọ tie o. Ya tie ruẹ ba, emwi I ku wẹ vbe ọzọ ye na. I ma ghi rẹn eke ne ọ rrie, I ma ghi rẹn so, I ma ghi rẹn rrie. Ẹ na wẹ ne I nọ wẹ, ne uwa vbe na vbe ku na, vbe ne ọ tama wẹ, vbe ọ ye ẹvbo rhiọn wẹ, vbe ọ kha. Do a mu egbe ne ọ ya rrie wẹ. Aye, deghẹ ọ ma vbe miẹn mu egbe rriọ, u vbe rẹn. Ẹ ne ọ do gbe ẹzaba ku nẹ, ọ do mu fi otọ. Wọn na na rhunmwuda, owiẹ a ya tu ne ọ mu okhuẹ. Owiẹ na nian, wẹ a na rẹn wẹ, ọ rrie wẹ o, ẹ rrie wẹ, emwi ne uwa vbe ta, vbe ọ yi ẹvbo rhiọn wẹ, ọ te emwi ne ọ la wẹ orhiọn a. Baba wẹ sẹ, ima eva wa ma, and ọ vbe te emwi ne ọ ma yọ mwẹ rọ. Ọ te emwi ne ọ ma yọ wẹ rọ. But ọ ghe eni ma rhọnmwẹ egbe zẹ vbe ọdọ mwa. Ọdọ mwa mẹ ne ọ rrọọ ni. Mama ẹre guan sẹ odọ. Baba. Ọ ma, wa wa ma ro ne ọ i khama wẹ. Ọ wẹ unu ọ rhie ekhui, ẹ i kue na sa. Ha? Wẹ iyobọ ọkpa mẹ, wẹ wa tie ẹre, mẹ gha miẹn ọmwa rhie ba evba nian. Ne ima vbe ọre guan zẹ vbe okpia vbe okpia. Wọ na. Ama ẹvbo ne wẹ. Akukukukuku. Ma he wa kha wa mu igho yọ. Ọ ma mu egbe, ọ ya tu orhọnmwẹ okhuẹ. Ọ kpẹ zaba kunu ọdọ sia. Ziegbe. Koyọ, koyọ. Ọmọ wẹ nọ nẹ wẹ rre. Ọ wẹ, unu ọ wẹ vbe ya kha vbe ọ khian. I tie ovbi mwẹ ẹbẹ na wẹ, I ku uwa eva na nian, I ma ghi rẹn vbene ọ khian ye. Ẹ na wẹ ne I nọ wẹ rhunmwuda, unu ọ rhie kue, ẹ i kue na isa. Vbe ọ ghi ye ẹvbo rhiọn wẹ, ẹ i wa ku kẹkan ne u mu fua, wẹ ọ mwẹ ne ọ rrọọ, u gha rhie ẹre. Baba, wẹ sẹ. Vbe ọ ghi mẹ o, ọtẹn gha bun okhuo ni ro ni ya yin sota ẹre nọ. Iye mwẹ iro nọ khin. Emwi ne ọ zẹ ma na rrọọ wẹ, I ro nẹ, I vbe koko ighe eso nẹ, rhunmwuda ohan wẹ ẹ ọ mu mwẹ. Ẹne wa do rre vbe na wẹ ne wa de vbe akhuakhua, a do miẹn wẹ mẹ ọ ma i vbe mu egbe. Emwi ọrọre vbe mwẹ ma gberra, I wẹ ne I rẹn. Ẹmwẹ vbe na koko igho ugiọnmwẹ mwẹ sẹ na wẹ ọ gba nẹ. Igho igho a miẹn, te a dekun ẹn. Ọnii vbọ, ọnii vbọ. Vbene imẹ ye, mẹ khian ovbi mẹ. Vbene u vbe ta na, ne imẹ, ọnii mẹ wa rẹn ọghọ ne ọ zẹ ẹre, ọ re wẹ te u khian rhie zẹ vbe amwẹ. Ne a wo vbe mwẹ, ẹ ma rere iwẹ gbe. Ọ na gha ka o. Iziegbe gha vbe kpọtọ gbe, ọ i si hypertension. Ne a ma rhie khẹ ne ẹ do rhie rhunmwuda ibẹghe vbene u ya hia ovbi mwẹ. Wa ya rẹn egbe, ibẹghe obọ wẹ vbene ọ ma vbe egbe ẹre, ọ zẹ mwẹ I nọ ruẹ na nian. Deghẹ uwa vbe sẹ nẹ, ne uwa ya viọ egbe ruẹ rre. I rre owa, I rrie ugbo, mẹ rrie ogo, sokpan mẹ khian ovbi mwẹ. Koyọ, ẹ i wẹ ne I nọ ruẹ, ẹ la vbene I ye ta ẹmwẹ, vbene I ka gu ẹre guan ni kpa ya ye egbe khian, ọ gha wẹ ne ọ susu ye ua ro, I ye vbe rre emwa. Wan, koyọ, wa khian, ẹ yọ ne I ye vbe obọ uwa. Hey! Ore, ore ma gbe, a kue ni kua ẹghẹ zọ a rre. Ọzẹgbe, ne erha mwẹ na i koyọ na, ne u rhie mwẹ zẹ vbe amwẹ. Uwẹ ne u do mu igho yọ mwẹ ru. Tẹn gha bun, I gha mu igho yuọ. Sokpan rhie ovbi ẹghẹ kherhe nẹ, ọ ma he sẹ. A mu igho ye okhuo nẹ, ẹmwẹ ọmọ lele. Vbe khian uwẹ do biẹ ne imẹ ba nẹ, ma do a mu ọma obọ. Wọn, yo ni khuan igho ba igho ne ọ gue mwẹ. Rhunmwuda I vbe rhie, khuan igho ba igho ne ọ gue mwẹ nẹ nian, I vbe rhie nuẹn, wẹ a do ẹki, mẹ vbe a ru iwinna ne imẹ ru. Ẹdẹ ne baba ma miẹn rhie rre, iye i miẹn rhie rre. Ọe, Ọzẹgbe, irẹn wẹ okpia mu igho ye okhuo, ghe ọmọ la rre. Irẹn, bọe, igho kherhe ne uwẹ wa mwẹ ni, ọ sẹ mwẹ ọkẹn, ọ si ima ya koko egbe koko ọmọ. I gualọ owa, I gualọ imọto, de te ọnii gualọ, I ra zẹ okpia vbe ọse ọ wẹ. Ọma, irẹn emwi ne u khare. Wa rhie ovbi ẹghẹ kherhe nẹ, ukpo ke gba ban, a ruẹ. Unu ẹghẹ. Ukpo ke gba, mẹ khama wẹ a ruẹ. Ọma. Wẹ nọ, ọ ma wẹ a wa rre. Eyọ, ọ ma, okay, vbe mu unu sisi. Osanobua. I vbe ta, u miẹn obọ ya wẹ, a miẹn emwi na ne uwẹ ne u ru, sẹtin wọ na, sẹtin wọ na, na mu igho, na wẹ nene u giẹn mwẹ na, u gualọ igho ne uwa ya bu owa ni. Osanobua rhie igho rre ban ne I mu igho ye uwa. Rhunmwuda ẹre na ya fẹ ya kpọnmwẹ fi na, e ya fẹ do di ori, ọ do fo. Ẹhẹn, igho ne I rhie ya gualọ nian, I miẹn na wẹ, wẹ i wẹ mwẹ wẹ. Wẹ i wẹ mwẹ wẹ. Egbọn ni do ye obọ kan wẹ, a ke miẹn mu igho ye uwa. Iya nọ ma. Okpia. Dọmọ, dọmọ. Ee. Dọmọ. Emwi ne ọ ya mwẹ wẹ ne u sẹ dian. Tabẹ mwẹ. Ẹ o, ẹ mwẹ, sokpan emwi ne ọ vbe ima ne uwẹ, ẹ ọ ya mwẹ tie ruẹ. Wẹ wẹ ọkpẹ ne ima ru ehẹn egbe. Ai, ai, egbe ọmọ ma ke kure nia. Mẹ te vbe miẹn emwi ne ọ ma egbe uwẹ ni kha wẹ I ta. Ẹ ọ ya mwẹ tie ruẹ wẹ, ọvbokhan okhuo na ghẹ ne uwa wẹ gba sẹ ogbobọ sẹ ogbobọ rre. Ẹhẹn. I do ghẹ na wẹ ọkpẹ ne uwa wẹ i kevbe ye egbe ya khian. Ẹn? Ma hia fẹ ma wẹ vbene ne ọ gu. Ne ọ wegbe vbọ erha na te vbe a wẹ khian kue, erha ọyọghọghọ ya wẹ rẹn kue yọ. Ma zẹ khẹ, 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 wẹ, uwa bu ẹdẹ ban, wẹ ghẹ ẹdẹ ne uwa ya mu igho yọ. Ọ ma kuọ ne u rre, zẹ vbe ọ sẹ wẹ ne ọ sikẹ wẹ kakabọ, ẹ ọ ya mwẹ tie ruẹ, ne uwẹ khama imẹ, ẹdẹ ne uwẹ bu na ya mu igho yọ. Ẹgue o. Ọtẹn abo rre do gu wẹ. Ẹ o, ma, wa, mẹ, ovbi ẹvbo na mẹ khian, a wẹ mẹ sẹ emwi ne ọ sunu. Ọ ma, iyo ne u mu rre na, ye ọ ma ta nọ, ne ọ ma nọ. Ọ wẹ, ẹdẹ owe, ẹdẹ ya fẹ, ẹdẹ ọkpa ya rrie okhuo, ẹdẹ ya fẹ ọ ya gu ọmwa tia. Wẹ mẹ vbọ, iyo ni ye vbe ne ghẹ nẹ kherhe, a ke wa isobọ mu. A kevbe fi, ke ma fi ivbi ẹghẹ kherhe ban, a vbe tie nian na vbe dọmwẹ. Eno ne u ya vbe ya khama wẹ nọ, uwẹ wẹ vbene ikhuo ye, ẹre iran to ye na ghẹ rere. Ehe mwẹ, ehe ne ọ rre otọ ẹzẹ, uwẹ ye khuẹrhẹkhuẹrhẹ nẹ, na mẹ ya gbe rere. Ena wẹ, ne okpia vbe do wa ke eyọ vbe ladian ban, ọ do ta yọ. Ẹmwata ni. A do a tie ne okhuo ọmwa dan. Wẹ so, okpia ni do to ghe yọ wẹ, ọse wẹ na ma mu egbe o, ọ gele ghẹ gha ẹmwata. Ena, emwi ne ọ khẹke nọ ne u tu abọ yọ. Uhun. Iyo. Wa ya, wẹ sẹ. Vbene I rhie a ye, ya vbe mu ẹ o. Ah, wẹ sẹ, irẹn wẹ a gu ẹguan wa kue yọ. Ah, mẹ vbe kue yọ, wẹ dọ ọmwa ne kue yọ, wẹ sẹ. Ya zẹgẹ miẹn ọmwa vbe odaro odaro. Ya werriegbe rre na do ivba vbe emwa mwẹ. Wẹ a khian agbọn ma wẹ nẹ, wẹ a khian agbọn ma wẹ nẹ. Ẹmwẹ ne uwa ta ni, ẹko wa rhiẹnrhiẹn, agbọn ma wẹ nẹ. Akara ni a ye ẹdẹrọ. Ya, ẹmu ni a ya mu ọ ye wọ. Mẹ! Lọgbẹrọ, a miẹn egbe. Tẹghabu. Wa sunu. De ne u ya tama Amadi? Emwi ọgbọn ni mu bi yua, de ne ọ ma tama Amadi vbe rhọkpa. What's the nonsense na? Huh? So, okay, u miẹn emwi, u mu equipment, mu relationship ma kpa, do ya tama ọmwa rre. Dede nọ ni suẹn. Huh? Ghẹ, de emwi zẹzẹ ya khama ewu ne ẹvbo egbe sẹ owa. Ọ na khuẹn nonsense. So, Tẹghabu, eh? Relationship na, iku na do ye ye wẹ, I ma ni dẹ gbe ne ọ ka ma ẹbọ ọmwa rhọkpa. Wọn? Dẹn ghe uwa kun kpa obọ sẹ mwẹ a rrie uwa do ya kha ma dẹ, wẹ ne mi. Ẹ i try o, ẹ i try. Ẹ ma, at least iran ya rẹn ototọ ọmwa, ẹ ma. Ẹ? U miẹn ima eva nọ. So, ẹghẹ ne ọ ke ima ekhọe rre, emwi ne wẹ khẹ ma ima yu. Wọn? Come. Ẹ gu ivan yan vbe ba unu. Wa rrie. Ya dẹn. Okay, ọ ma. Wa so imẹ rrie owa. A khuẹ, so ya so dọ later. So, baba mẹ, eh? Wa rrie. Ekhọe baba. Oye koyọ. Ya ya de mwẹ odaro. Hey! Hey! Wa de mi. Ya te ni ya rhulẹ ẹdẹgbẹ ni ya. Mẹ do amẹ ti mudia khẹ mwẹ. Wẹ se. Ya tobọ. Ẹ o lare. Wa sunu. Ọ wa vbe kherhe ni ru ni tama. Ẹmwẹ kpẹn wa nọ, ẹhẹn, ẹhẹn abungbe. Wa tama mwẹ. Mẹ do a gui yọ. Ọ ghẹ mwẹ sha. Awa, ẹgbọn ma wo wa lele gui a. Dia ya lele wẹ gui. Igbọn ma wa duda wẹ. Ọ ma vbọ nia hin. Ewe ni ma wẹ wa rọ. O, wẹ te a vbe erha vbe iye mwẹ o. Zẹ vbe boyfriend and girlfriend. Wẹ mẹ wẹ imẹ mwẹ igba khian vbe ẹvbo na. Ije mẹ, a vbe tie ọnii ọmwa. Ọnii ọmwa nian, eh? Ọnii nọ ma vbe ẹgẹgẹ okhuo ẹrọ egbe. Ma understand, ẹgẹgẹ okhuo ẹrọ egbe vbene ẹgẹgẹ okhuo rre imẹ egbe. Wẹ wa kue ye mẹ banbanna nian. Forget everything. Mọ, I wẹ mwẹ wẹ, I ni ma wẹ wa rrọọ, zẹ vbe boyfriend and girlfriend. Egbe ma họ. Ọnii wẹ wa mu mwẹ mudia ba. Iya, da agbọn ya fẹfẹ rẹn mwẹ vbe na wẹ, wẹ tobọ uwẹ wẹ ma rẹn okpia. Ma ya fẹfẹ rẹn wẹ tobọ uwẹ wẹ ma rẹn okpia. Wẹ wa kue ye mẹ banbanna nian, mẹ a wa try. I make you well happy. Wẹ wa kue ye mẹ banbanna na. Ẹgbẹ imẹ, ke ne ọ rhirhi travel, eya fẹfẹ mẹ a viọ iran rre ne ima do ru introduction. Kẹkẹ marriage, white wedding. Eya fẹfẹ, a wẹ ya kugbe. Ekhọe dọe. Imẹ khama wẹ wẹ, owa ọdọ khọn mwẹ a ra, I ma miẹn okpia lele. I na wu wẹ, ẹ khian I do lele. Ẹ wẹ rhe egbe mu mwẹ mudia vbe odẹ. Gọjiẹ. Ya, u hiọn mẹ khian na, wa kue yọ mwẹ na, white wedding, marriage, introduction. Eya fẹfẹ a wẹ ya. Eh? Mo ma vbe te yes. Hai, ọma, obọ vbe a vba wẹ. Mọ. Adeghẹ ọ gele ru ẹmwẹ wẹ, vbe ọ si ẹre ne a rhie obọ kan wẹ, rhunmwuda ma ya fẹfẹ rẹn vbe ẹvbo na wẹ, wẹ ma rẹn okpia. Vbene uwẹ vbe mose sẹ vbe ẹvbo na, okpia kpa i rrọọ vbe ẹvbo na ne ọ wẹ irẹn rhie obọ kan wẹ. Vbe ẹdẹ mu, ọmọ kpimọ ọkpa, ọ vbe owa, ọ i ra rrọọ ye rrọọ, vbene ọ nọ vbe deba mwẹ lele ovbi. Ya ye nian. Wẹ sẹ vbe a dẹ. Ẹsẹ. Ovbi hia vbe tama wẹ sẹsẹ rhunmwuda evba ni. Ẹsẹ. Ya do sẹ owa. Bye bye. Wa rre o. Yeah. Ọzẹgbe. Ọzẹgbe. Hello. Mẹ nọ. Ah, wẹ ye. Oh, yes, sir. Wọ. Emwi ọgbọ dede ku ni suẹn, vbọ wẹ? Di mu unu susu wọ nọ, sẹ na gbọmwa ba. La ma rre. Gu mwẹ de kere emwi ọgbọ. La ma rre. La. U kpa emwi ọgbọ. Tiabu. Tiabu. Ai, a wẹ wa ba. Iye. Mo wọ ma wọ balọ. A wa gbe vberriọ, a na wa scatter wẹ vberriọ. Iran mẹ wẹ, ọvbokhan mẹ, oh, sorry, mẹ ọvbokhan mẹ, ọvbokhan mẹ to be, ẹ wẹ hin. Hi, the one no wẹ ni ya gbe wa. Let me scatterize the person. A wẹ yi. Bu mẹ mẹ. Ena mẹ wu wọn nọ. My wife to be. My wife wẹ wọ na zuọ ji nẹ yi. Okay, gọe, Ọzẹgbe nọ, ya gbe. Hey. Ọzẹgbe. Ọzẹgbe, I touch the tiger tail. Sorry, the tiger tail. Hey, Ọzẹgbe ọgbuẹ. Wẹ emwi ne ọ wa sunu, eh? Hey, let me keep my temper to another side. Man, oh, yeah, keep it to another day. Ogi jọ ya gbe. Oh, rhunmwuda, wẹ ọmwa gha gu wẹ guan vbe ẹghẹ na na, u rrie. I tama unu sẹ Ọzẹgbe a re, ne u wa lele mwẹ, u wẹ a o. Wẹ a gu wẹ guan na, u rrie. Eh? Okay, wẹ na, old fashion vbe wẹ na, mẹ a te si Ọzẹgbe a na. Eh? Swear. Ọ na wa rrie mwẹ, wẹ wa yanyan kpa kẹkan. U sẹtin lele okpia ni wa wẹ gbinna. Ẹ ti mẹ ti lele gbinna. Ẹ ti mẹ ti lele gbinna. I wẹ ne I wa rhie respect ọghẹ nẹ. Ghe, emwi ne ọ wa sunu na nian, eh? Since ọ gbe uwẹ ọbi nẹ na nian, eh? Vbene ọ wa gbe ọbi na na, let me carry on from here. Enu wa gba sẹ. Like ya lele okpia ni wa gbinna. You love me, you love me. De emwi ne uwẹ ya prove any love, but dear. Ya wọn nẹ. Ẹ wọn nẹ, ya gbe nẹ nu bi werriegbe. Okay, wẹ ne ya gbe. Ẹ, ya gbe werriegbe. Ya gbe, wa kue yua. Ka ya gbe nẹ, do a sẹtin, but dear. Wẹ mudia khẹrẹ. Edian dia. Erha mẹ mu egbe vberriọ. Edian dia. But dear. Wa zagha. Hey. U mwẹ wẹn, ọmwa ne uwa gbe wa gualọ, I ya lele agidigbidi gbinna. Ọkhuẹn ya ye rrie wẹ, ya ye rrie wẹ. Vbọ wẹ? Baba wa. Ẹ, vbọ wẹ? Ọ zẹ egbe nọ. Ọ zẹ egbe. Vbọ miẹn? I wẹ ne I ya miẹn owa, vbọ ne uwa gbe mwẹ ọbi? Ọ zẹ egbe ne gbe ọbi? Ẹn. Ẹ o, ẹmwata wẹ ta na. Ẹmwata nọ, baba. Ọ zẹ egbe gbe ọbi. Ẹn. Vbọ miẹn, ẹmwẹ mẹ a yan uhunmwu dia. Ọ zẹ egbe ọ ma mu igho ye uwẹ uhunmwu. Ọ na je tọn obọ mu ne ọ fi wẹ ni. Ọ wa mu igho yọ nẹ. U miẹn egbe sa mẹ ye mwẹ. Ọnise ya ivẹ. Lagua. Ọrọwa. Ẹn. Ọrọwa. Ọrọwa, baba. Ọrọwa. Ọma. Ẹ, iyẹrẹ yan ne egbe je. Ọ zẹ egbe. Ọ zẹ egbe. Ọ zẹ egbe. Vbọ ye uwẹ uhunmwu dia? Ha? Vbọ ye uwẹ uhunmwu dia, ọtẹn abun, ọbun ya je wa do khama mwẹ wẹ, gbubi ya o. Lamogun dọmọ. Ẹ, ovbi ẹre. Ẹ, baba, emwi ne ọ sunu vbọ na, ọ kpa de vbe nọ ne imẹ. Vbọ sunu? Wẹ tobọ uwẹ mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ne I kere ẹvbo ne imẹ tobọ mu fi ọta bu ẹre dẹ. Ọmwa vbe gu egbinna wẹ emọ ya gbinna nẹ. Sokpan ne ọ sunu vbe na nian, I ru owa ọmwa sobọ vbe nurho. Ẹ na wẹ I ladian, I ghe ọtẹn abun. Ne imẹ wa ya ghẹ ni, ọ wa gba mwẹ ginigbe. Ọnii ọtẹn abun. Ne a do ya ye obọ kan mwẹ, ke ne a khian ye obọ kan. Rhunmwuda egbe mwẹ gbe nẹ ukẹn, ẹ i ya fi ẹre ne ọ miẹn na sẹ vbe a. Ọ ya sua rrie owa. Baba, imẹ yan ẹtin dadada kha sẹ vberriọ wẹẹ, I ma mu igho ye ọtẹn abun uhunmwu nẹ, ma vbe ẹtin wẹ emwi ọdọ mwẹ. Ya mwẹ fi ẹre, baba, ne u la owo nuẹn gui. Ẹ o, I ma gui. I ma rẹn ghe ọ ya sunu mwẹ. I ma gui. Ọna na, u ma he wẹ emwi a be emwi ku ọna nian. Zẹ vbe awọ ọmọ mẹ ne u khin. E ọ ju gbe ka sẹ na wẹ, vbene u ma na mu igho yọ nẹ, de u gha de lele ẹvbo emwi ọdọ vba mwẹ, u suẹn yeye, ne ọ ya gbe ẹzabaku. Iyonu zẹ iyonu ye esi nẹ, wẹ sẹ. Iran baba. Ọmọ ọkpa biẹ ọmọ, vbe fi ẹre ni sẹ. Iran baba. Ne ọ ya mwẹ wan wọn kpa. Baba, la do vbe sẹ owa gun khama nẹ. Italẹ mwẹ rrọọ, italẹ mwẹ rrọọ, owa rrie na. Ọ ma wa ko. Ọtẹn abun. Ọtẹn abun. Baba. Wa vbe vbe. Ọtẹn abun. Ọnii ẹtin ne u ma nu ya do. Ne u wa na ma wọ gbe ọbi. Ọgbẹn na wẹ ne irẹn mu yi ju ẹgbe. Irẹn rhie obọ kan wẹ, irẹn lovbiẹ ke wẹ, irẹn ke mu igho ju ọhun. Irẹn ke wẹ ne ọ khẹke vbe gbuẹ. Ẹ na rrie evba, na ya ru eba khuankhuan. Na ya ru eba khuankhuan. A nu gu egbe ya vbe agbọn. Usọ wa do ọgiọ rẹ ukpẹ ma mwẹ. U bẹghe agbọn wẹ na, u bẹghe agbọn wẹ khian tẹtẹ ba nẹ. A mu mu avbe mwẹ, imu emu ọkọ mwẹ wan. Gọjiẹ. I, avbe ne u do rhie ọna wẹ te u khian dẹ. Uyinmwẹ Tosi na ya werriegbe miẹn obọ wẹ. Ya werriegbe miẹn obọ wẹ, ma sikẹ sẹ egbe, wa miẹn. Wa ho, wa vbe ma sọn. Wa egbe họn, egbe uyinmwẹ dan na wu. Wẹ, wẹ. na gha ta deba. Ekpa ubi nẹ ọ zin egbe gbe ye uwa ro. I ma ru unu ro rẹ. Wa vbe wẹ na mu ukpa mu wẹ ghẹ. Ẹmwẹ wẹ emwi ne uwẹ re, ọ ya salo ubi ye uwa ro, ne u na ru unu mu unu susu unu. Rhunmwuda Ẹdo wẹ ẹmwẹ tan ọ rhie ubi gie ọ. Ọ ma wẹ ne u mu unu susu unu, khian mu unu susu unu. Ẹ wan ya like ọnii nian. Ẹ mẹ mwẹ na, wan ni mwẹ na nọ. Ọ wẹ mwẹ ọmwa. Mẹ ru ne I advice wẹ kpa ẹre ba. Vbene ọ zẹ egbe ye ni, vbene u ya wẹ ẹmwẹ, ru ne u limit ẹre. Rhunmwuda ọ ma khẹke ne okhuo wẹ ẹmwẹ okpia sẹ vbene okpia ya wẹ ẹmwẹ okhuo. Ọ khẹke ne okpia ni wẹ ẹmwẹ okhuo sa yọ. Ọ re relationship na last. Vbene ọ ye na wẹ ọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn sẹ. Okpia khẹke ne ọ love okhuo sẹ okhuo love okpia. Wẹ wa limit ẹre for now, na ghe ne ọ sunu, wẹ wa lie low. Ẹ ghi yo odọ, vbene u ka ya sẹ odọ, ẹ ghi yo odọ, vbene u ya ọkpọn nẹ, ẹ ghi yo, ẹ ghi yo. Na miẹn, na ghe vbene emwi ya sunu, ẹdẹ ọmwa lo toto ẹre, odo ekhọe obọ ẹre ọ lo, a miẹn na rẹn. Wọn. Ọmọ wẹ sẹ ẹse, irẹn mwẹ ne u khare. Emwi khama wẹ ya ru na o. Ẹgẹ la wẹ ọ dee. Iran la rẹ ni sẹ uwẹ ne a rrie owa ghẹ dẹ. Ẹ, talọ mẹ iye na nian. Ọziegbe! Ọzi! Amadi. Oyo. Ah, bọ sun na. Ah, no dia di na wa kẹwẹ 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 wẹ. Iwinna ma wẹ mu ye otọ, ma de, ma de, ma do ya wẹ fo. Ma miẹn. Ọtiẹn wa. Eno sunu no dia gbẹgbẹgbẹ. A wa kẹ na ta ya ho ẹ fo. A vbọ sunu yi? Eno ghi mwẹ wa miẹn. A ta si a ho tu. Iye. Iye, iye. Iyo. Iyo. Ọziegbe, ọna ni yi? Ni ye nọ. Vbọ vbọ wa? Ọkpa mu vbe a gie okpia vbọ. Iye ne wu. I, Ọziegbe na, wẹ wa rhie ẹkpo do ru. Ziegbe. Kha nọ dẹ, izẹ kẹwẹ, kẹwẹ, kẹwẹ. I ma miẹn mẹ wẹ, ugie okhuo wa do wẹ ni ye for that matter. Ziegbe. Ọtiọnmwa, do a rrie evba khian, vbe ọ ghi a rrie evba? Ohanmwẹ gbe mwẹ. Ohanmwẹ a dobọ a gbe mwẹ. Ẹhẹn, egbe evba na, egbe evba ọ ya na. Ẹhẹn, ya vuọn ohanmwẹ ne ọ gbe mwẹ. Ọziegbe. Idọgho mwẹ ye mwẹ. I khian o. Wa mu egbe nẹ, wa de do ma vbe rre ota nẹ, ya ro gia ru ene iwinna fo. Wa o, ya e wo ohanmwẹ gbe. Ọziegbe. Baba ẹkpo, Ọziegbe, wetin me mo ghi ria? Ah, akpọ Osagbọn na, ọ vbe miẹn vbe na, mẹ ghi vbe gbe, ohanmwẹ ghi vbe gbe mẹ. Wọn. Ọziegbe. Ni ye ma mwẹ. Akpọ Osagbọn ghi dekun ọmwa na. Ghe, tu egbe. Ke na kpa. I ma ọnii wegbe miẹn miẹn Ọziegbe. De ne u di zẹ ne ọ ma ma, ne u ye kuli vbe abọ ya mu rhie gie ni nọ re vbe owa nọ. Ghe, wẹ khama wẹ. Kpọkikpọki ọ khian gbe ne u di zẹ nọ. Wan. Ghe, rhọkpa ne ọ ma guẹ. Ogieva mwẹ ghe Ọziegbe kẹkẹ vbe ọtẹn gha bun, Osanobua ye obọ lele iran kẹ mwẹ gha de wẹ iran sa agbọn, iran fi obọ gberra ọdọ amwẹ. Vbe ọdọ amwẹ iran eva khian gha khin, ọmwaikọmwa sẹtin gbe odan irẹn, uni ya sẹ egbe uwẹ ne vọlọvọlọ na. Uwa, mẹ ọnii wegbe miẹn miẹn. Uguan fo nẹ. Uguan fo nẹ, uguan. Uguan fo nẹ, a tama mwẹ. Uguan fo nẹ. Ẹ tu ya rere tama imẹ wẹ, ne I ye o, ne a levbe mu gu mwẹ vbe owa, wẹ khama imẹ vberriọ a. Evbare ni ọ khian gbuẹ, ugba ne uwa rhie agbọn sẹ. Iguẹ guan tẹmwẹ, wa wẹ egbe tẹmwẹ ya unu ra, ubi ne iran ya khian wẹ unu. Ẹ, wẹ ma rere khama imẹ wẹ, erha wẹ khin o, iye wẹ khin o, e manager nọ o, e director khin o, de ne uwẹ khin, uwẹ ya, wẹ ma rere tama imẹ. Ne ọ rhirhi khan wo, ne ọ rhirhi khan wo tie egbe ẹre. Vbene u miẹn mwẹ na, I ra ye obọ ya sẹ kha nọ, inu ukpogieva evba ne ọ rre ya egbe vbọ lọ akọyọn nure. Erriọ nọ. Uhẹn, ni gu ẹguan na. La khian. Wa hiọ ye owa. Izọkhọn wẹ. Hai, vbe ọkhan na, ẹmwẹ mwẹ ọ la wẹ egbe, a hiọ ye owa. deghẹ ọ wẹ ọmwa mwẹ a gbe wan nẹ ẹvbo na. Ẹ oghe, a ma wẹ na le evbare. Wẹ emwi ọkpa rẹn, erriọ iye mwẹ wa lẹ ẹghẹ ni, ọ do gie alobara ni giẹgiẹ yọ. Iye keke nọ ye na. A ma ye vbe ọtẹn, do wa rrọọ ọvbokhan iran ye. A le iran ye vbe rhie ikpẹ ne imẹ na, ọ wẹ wa do ya ẹre. Ma di nokpia, ọtẹn mwa ne ebo, iyọ, iyọ. Iyọ. Wẹ vbe, Ọzẹngbe, ke mwẹ ne I ru ni tama wẹ, ọ ya mwẹ ya sẹ edian. Ah, ta dẹ mwẹ. Ẹo, ẹo, ẹo. A do mwẹ ne uwa ta na ta mwa nian. Eya. Wẹ ma wẹ do wẹ, uwa ne uwa ya sẹ okhuo ne ọ to ghe. Ra okhuo ne ọ ni obọ ye emwi ne ọ ma sẹ egbe, ne uwa ya sẹ iran ta ẹmwẹ, uwa rhie ẹki obọ ya wẹ, wa tobọ wẹ. Ah, a deghẹ ọnii nọ, ọtẹn mwẹ, wẹ a gha rrie owa nẹ, da I miẹn egbe vbe odẹ ruẹ te I tae. Mẹ a dobọ kpaegbe ma ba ne a ma mẹ, mẹ ta dobọ rre igho na ghi mẹ. Ẹsẹ odu a tẹ mwẹ ma ta ota na. Mẹ rriọ nọ ya wa ta kherhe. Ọzẹngbe. Vbe ọ mobọ wa si ẹre na miẹn wẹ, u gha miẹn ọtiẹn a bun, u ghi tuẹ. I miẹn wẹ vbe hia do fi werriẹ vbe odẹ, rhunmwuda vbe uwẹ wan de vbe uwa eva gba si obọ ye si obọ rre, evba na rriọ owiẹ, evba na rriọ avan, evba na rriọ ota, iye uwa le uwẹ, ẹ i gua wẹ ho. Wẹ uwa do si asodẹ na, emwi hia do fi werriẹ. Ọnii wẹ rre do ta nẹ. Amadi. Osa, a i kpọn Osanobua wẹ okpia ma hẹn. Levba sẹ evba, mẹ vbe okpia ne obọ ma vbe sẹ ọre. Kakabọ. Vbene imẹ wa kpọlọ ẹsẹ na, mẹ khian ya rhulẹ mu lele okhuo ọkpa. Ugbẹn ọta bu vbe yọrọ owiẹ ọkpa, ọ wẹ irẹn vbe sẹ eke ne I ye, mẹ ghi vbe la owa rre. Wẹ khian te do a khẹ mẹ nian ni vbe ya re nian. Adẹ na vbe kọ ẹkhẹrọ na wẹ irẹn vbe dee, ọhọn dẹ, sẹtin vbe a dee. Erriọ wa sẹ. Erriọ wa sẹ. Ọma. U ta fo nẹ a? Erriọ sẹ. Ama wẹ te a khian, zẹ vbene I ta deba ọbe mwẹ. Iwe. Ọziengbe. Wẹ a khian emwi ọgbo ẹ. Ziengbe. Wa vberriọ ọkhan na uhunmwu uvun olodẹ. Ziengbe. Emwi ọgbo a. Ẹna. Nda wẹ vbene ikun na ko rhie na nian. Ma wẹ ne ọ wa do fi ma. Arowa o. Ọzẹngbe. Ọzẹngbe. Mẹ nọ. Te a bun. Vbe ya ye? Ọ ye ẹse. Ko yo. Ọzẹngbe, I wẹ ne I do nọ wẹ. Ne I wa gbe igho ye otọ. Ọna vbene I ya ru, I ru wẹ, I ya bọ. Ta, I miẹn wẹ, u ghi sẹ owa mwẹ. Ya ru. Emwi rhọkpa ne I rhirhi ru wẹ, ne u ya bọ mwẹ. Te a gha mu kpaegbe. Vbene ọ ye ne ọ wa tama ruẹ, vbe ọ ghi yọrọ ne ọ i sẹ owa rre. So, mẹ khian vbe te do aro lẹ mu lele. Mama gu mama van. Eh? Vbe ọ tobọ wẹ a die emwa na rhunmwuda, wẹ te vbe a rre vbene u ka vbe ya rre. Ọzẹngbe, I sẹtin gha rre, erriọ ghi nọ. Uwa mianmian ne I ya lẹ banbanna. Ya rre vbene I ka ya rre. Ku wa khian mwẹ, ọ do gu mwẹ lele ẹvbo owa. Ọzẹngbe. Ọzẹngbe. Vbene I ya ọmwa. Okhuo ọghe owo okpia. Ẹn? Te gha bu nọ wẹ, vbe okhuo ọghe owo okpia. Emwi ne okhuo ọghe owo okpia. Vbe okhuo ọghe owo okpia. Ọzẹngbe, wẹ ọ guan na ọmwa vbe? Mẹ nọ. Ọzẹngbe. Ẹ, ọ vbe rrọọ nọ ta. Erha ne ọ vbe miẹn sobọ mu o, ẹ ghi sobọ mu o, vbe ima o. Okhuo ne ọ ma ni gha rrie, ọ na ya mwẹ gualọ okhuo ne ọ ye vbe iye mwẹ. Ẹ i na bu uwa gha dee o, obọ mwẹ ni. Te a bun, iya, vbọ sunu, u vbiẹ o, u ma dẹghe mwẹ. Ẹse, eke ne orhiọn mwẹ ye, ọ rre egbe. Eke ne orhiọn wẹ ye rre egbe. Vbọ khin? Vbọ sunu? Ọzẹngbe nọ. Ọzẹngbe. Ẹhẹn, vbọ ru? Ọ vbe khama wẹ wẹ ẹ ghi rhie ọghomwẹ, I ma i miẹn mwẹ ẹdẹ ne ọ vbe ma, ne I vbe bu ẹse owa. Ne I vbe bu ẹdẹ, I vbe wẹ emwi nọ gu mu, ne ọ ya bọ mwẹ. I sẹ evba na gu guẹ ye otọ ẹre na rinmwian, ke emwi na wa rinmwian, vbe iran wẹ iran tie ẹre ighẹ Emiye, Emiye. U wa di mẹ sẹ. Ọ wẹ ẹkun khian irẹn ne ọ zẹ egbe lele iran rrie owa ne ọ ya gu irẹn miẹn ẹkun. Ozigbe ne ọ wa vbe kue yọ, ọnii ọre wa da mwẹ sẹ vbọ, vbe imẹ rhie mudia. Ẹmwata wẹ tama imẹ na, Eniye, ẹ mudia o, ọ zẹ egbe ne ọ wẹ irẹn ma ro ne uwa vbe, ne uwa eva. Ye mọ sẹ mwẹ o. Iran a lọlọ ẹkun ne ọmwa vbe. Hey! Emwi rre agbọn o, baba. A te uwa vbe rhie izẹ ne ọ fa ne ọ hiẹn iwinna vbe hiẹn. Ẹn? Ghe ya ta, ọnii sẹ, la ghọghọ. I ma ho ne uwa ro emwi na. Wẹ miẹn wẹ wa khian deba uwa, uwa agbọn, de imoto ghi deba guọghọ ye otọ. A rhunmwuda okpia. There are so many fishes in the river. Enu khian do wu yi. Sẹ mwẹ, uwẹ wu wẹ mwẹ, Ozigbe. Ẹmwẹ mwẹ, ọ lọghọ eke mianmian ya. Uwẹ mwẹ Ozigbe, u ka wu yọ nẹ, u ka wu nẹ. Ọtẹn abu, ọnii sẹ, erha ikpia ye, a i mu orhiọn yan okpia. Wẹ a wa love okpia bọbọ na bọbọ na, wẹ ke ọ break wẹ heart nẹ. Ọ ye vbe okpia ni, ọ ye vbe ọ wuẹ, wa gualọ vbe Osanobua a rhie ọ wuẹ guẹ ne uwẹ ẹmwẹ ne ọ vbe wẹ ẹmwẹ wẹ. Wẹ vbe a kua sirri ọkpa, wẹ kua du egbe khian. Uhun, la wo wo la o, ei o yo, ma uni, u ya wu rhie ovbi ẹdẹ rhunmwuda okpia. Dekẹe ne u rhie owa, ne u wa suẹn. Ẹfe. Ọ vbe gie na se. Ha? Vbe ọ khin ne ọ ta? Ẹo, mẹ ọ khẹke ne ọ nọ wẹ wẹ vbe ọ sunu rhunmwuda wẹ, igba khian mwẹ okhin, sẹ hia fẹ, I ma ru wẹ vbe ta nẹ wẹ, wẹ okhuo ne a rrie. Wẹ na do miẹn wẹ, mẹ guan na ye ke ya miẹn mwẹ. Amadi. A period wa ya break okhuo heart, ọ wa ye na. A scope kẹkẹ vbe strategy ne uwa ya break okhuo heart, ọ wa plan na. Amadi, la wo wo, la wo wo. I ma ho ne u do break irẹn heart, vbene ọse wẹ ya break, ọse mwẹ ghe ọtiẹn abu, e heart ọghẹ. Rhunmwuda vbene u miẹn heart mwẹ na very fragile, ye vbe kọn ọghọ, I ma gualọ ọmwa ne ọ guọghọ mẹ, lahọ. Ẹsẹ vberriọ nian, iya. Mẹ rẹn wẹ heart wẹ, ẹ tọ ye na ekọnkhọ, ekọnkhọ rhọrhọrhọ ẹnọ, ekọnkhọ vbe mwẹ ekọnkhọ na ma le ọdẹ gbe otọ wagha. I ma mu egbe ne a ya wagha wa. Wẹ ye relationship, ọse mwẹ ghẹ, ivbi irẹn vbe, igba khian ghẹ ya ghọ ima. Ọse wẹ nọ. Ọse wẹ nọ. Mẹ ma siọn ni ọse mwẹ nọ, sokpan, ọtẹn mwẹ, iye mwẹ biẹ, iye vbe biẹ. Ọse wẹ nọ, odọkpa wẹ wẹ emwi ghe. Ẹ, ọ mudia, wẹ mẹ wẹ ọse wẹ ni ghe ọ zẹ eni yọ ọse. Ẹ, u mẹ. Wẹ ti vẹ bọyọ u mẹ. Nọ vbe guan. La wo wo, ẹ do yọ ghian ya rhie ima wa la. Ẹ gie relationship iran, do ghian izagha ma mi wẹ ima wẹ ere họn ye, ẹ? Amadi, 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 la wo wo zọmọ bọ vbe ẹkun, zọmọ bọ vbe ẹkun, Amadi, gualọ ne ọ do break mwẹ heart. La wo wo, gie na oka ogie okeke, ẹdẹgbe mu mwẹ mudia odẹ. Amadi, Amadi, take your time o. Hey! Ọzegbe, Ọzegbe, a zẹ khian mwẹ guy. Iye, ẹse wa ye egbe ya gba mẹ, mẹ te de fua. Rhunmwuda Ọzegbe. Ọzegbe, wo du to zẹ kẹn ya rrie. Ye ya rrie mwẹ relationship wa. U ke wẹ, agbọn na, mẹ wa bu wẹ di wa zẹ. Ẹo. Ah, Ọzegbe, mẹ wẹ emwa na kpa kan odẹ ne ọ la ye owa. Ya, ọ le emwa do vba mwẹ. Ah. Ẹhẹn, Ọzegbe. Wẹ wa mudia khẹ emwa na. Emwi ne ọ zẹ ya te gualọ wẹ bua, bua do wa. Ya te wa gualọ wẹ a die owa zẹ. Emwi ne ọ zẹ ima na gualọ wẹ a die owa. Ima ọnii ya wẹ mwẹ vivara. I ya bẹghe okhuo ne ọ gu owa ni ghẹ eni ye. Ẹ mwẹ agbakọ wa na wẹ, ẹ mwẹ ebo emwa la yo, emwa ru la re. Vbọ sunu? Unu mwẹ ne ọ sunu a? Baba na nian. Wa na miẹn wẹ, uwẹ ne u do ye ọ wẹ a rhie mwẹ relationship wa. Ẹ? Ọ ya wẹ ọmwa ni ma vbe ẹse mwẹ ne egbe, u khian do ye ọ wẹ a rhie wa. Ẹse ghi khuọnmwi yo khuọnmwi rre nian wẹ, rhunmwuda ne ima vbe uwẹ na ọse, wẹ uyinmwẹ dan ne u yin da ọsiẹn ghẹ ọtẹn gha bun. Wẹ ne a ya mu orhiọn ọmwa, orhiọn vbe kiko, ne a ya mu iran ya gha ni, a mu iran yọn uwa gha. Avbe ọmwa ne iran mu iran vbe ne ọmwa, u guọghọ ẹwa, ọ wẹ ne uwẹ guẹ, ọ wẹ mẹ vbe guẹ. Ẹ o, ma wẹ ọtẹn ọse ma khin. Ne ọ rhie ọghe ma koko wan kotọ a dere. Ọ wẹ ne imọ ni mẹ obọ a ta. Vbene a gua, I gha guẹ guan ghi miẹn emwi. Uwẹ ne u rhie mwẹ relationship wa. Wa yọ wẹ a zẹ. Ya sọrọ yọ mwẹ, ya sọrọ yọ mwẹ, guy, abi. Lahọ. Wa ghe mwẹ. Irẹn wu mwẹ ẹmwẹ ne uwa ta o. Mẹ nọ mwẹ ẹmwẹ ne ọ ta, ẹ do gu wẹ.